semuanya, selamat datang lagi di channel aku. Hari ini aku bakalan bikin tutorial chord untuk gitar lele. Lagunya ini adalah lagu Nika Costa yang First Love. Cuma ini aku akan bikin disclaimer dulu dari awal. Seperti yang kita tahu, untuk yang chord di gitar lele sama di gitar biasa itu kan beda ya teman-teman. Walaupun bentuknya sama, tapi untuk penamanya kan berbeda. Nah, di video kali ini aku akan bikin untuk di gitar lele, tapi kita sepakati dulu dari awal. Ini bentuk chordnya ini yang aku sebut di gitar lele ini aku samain dulu dengan yang di gitar ya. Jadi misal di gitar biasa maksudnya, jadi kalau misalnya yang di gitar biasa itu kan C ya begini. Tapi kalau di gitar lele, C itu kan bentuknya jadi G. Nah, sekarang aku akan main, tapi aku samain dulu namanya dengan yang di gitar lele ini. Jadi kalau bisa aku main C, C-nya ya di C di gitar lele. Cuma oke, kita akan mulai. Kalau untuk chord yang di gitar lele ini, untuk yang bagian verse-nya itu kita butuh kunci C. Habis itu ada D minor, ada G, A minor, sama D. Terus kalau untuk bagian strumming atau genjrengannya itu down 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 up down down up. Jadi nanti gini. Gitu. Begitu mau ganti kunci ada tambahannya down up sedikit. Jadi kita ulang untuk yang strummingnya. Jadi setiap kali mau ganti kunci jadi berubah kayak gitu. Kita ulang lagi ya. Jadi untuk strumming-nya itu down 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 up, baru ganti kunci gitu. Kita akan mulai yang bagian first-nya. Balik lagi kayak awal. Habis itu masuk ke bagian ref. Untuk bagian ref ini ada tambahan. Jadi aku tuh pakai kuncinya itu kunci C. Terus ada E, E minor, A minor. Terus G minor. G minor itu kayak begini. Kayak gini. Habis itu ada juga F. F-nya aku begini, sama D minor. Untuk ref-nya, jadinya nanti kayak begini. It's my first love, but I'm giving up when I go to bed, when I lay my head up on my pillow, don't know what to do. Sekian aja video dari aku hari ini. Semoga bisa membantu kalian. Dan terima kasih banyak untuk yang nonton ini sampai habis. See you.